baksa borok tei khoroksano chubana thangtani sakno majra masao nung keboni bagui jesapano khlai di salsa ya salsa bonono boguino thangnai wansuk naike tamojane hayengu je time pass ni bagui hamjaknai borok khe salbrumno tongtok tongnai kia je kubui bwkhabai hamjaknai borok khe salbrumno kosto manui tongo hamjakmani chobao ang mesani thangya mesani thangka ani sajujak ima rang puisa bai joto kisu pai mano phiya hamjakma paimaya baksa borok sak sak tongthokni bagui boni tongthokmungno segui nao joto borok no sao nasing tongdi salsa ni bagui kaham phayana phiya kubui kok khe obosai je borok no bwkhabai hamjago bono maya mokol koloi ni muktui jotono nugo phiya bwkhani ruwai mungkhe kebo nukya